Setu deomp da welet neuze bremañ ar gerioù a vez implijet evit o boued. Emañ matre ho peus klevet amprevan, amprevaned, les insectes, hein, tout ar re a, a nij. Piv on dije lavaret petra eo an dra-mañ e brezhoneg? C'hwen. Ar c'hwen a zo E pus, c'hwen gouez Pus d'arbre. Ba ya, ar c'hwen hag a vez kavet ar plantennoù, donc les pucerons, ar c'hwen gouez. Vez ket lavaret traoù se ivez, te, te peus implijet dra, Jean-Jacques Te peus lakaat louzoù diouto, quoi, ça d'arrive tout. Peadra da gas anezho kuit. La boussadier, quoi. Ah, la boussette, bah, la boussette eo, hein, sañset. Ah, ya, ya. Preñv a zo anavezet ivez, preñved, hein, Poupenn. Alors ar re-mañ, an teir ger-mañ a ya da heul an ziwezhañ a zo petra ar balafenn? Papillon. Papillon. An hini gentañ? La chrysalide. Hag etre ar chrysalide hag ar balafenn ez eus la chenille. Voilà. Ar poupenn, la chrysalide, ar biskoul, les chenilles, ar balafenn, Tout ez int e vezont drebet gant al laboused, hein. Lod anezhe outo. Hein. P'en deus naon, ya, ar re, ar re a blij dezho drebiñ an dra-se. Ar re-mañ, merien, Fourmi. Ya, buzhug, lavaran ket deoc'h, melc'hwed. Limas. Limas. Limas da gentañ. Hag kavet em eus ivez melc'hwed krogennek evit lavaret ar maligorn. Maligorn a zo e Bro-Gwened sañset, met melc'hwed krogennek a zo l'escargouille. Ar c'hrohenn hein, gant e tamm ti war, war e gein. Ya C'hwi lavare melc'hwed ivez evit an daou Krogennek, ya. Bon, mat eo, ya. Non, mais mat e kavan e lavarfen din deomp petra po klevet petra petra. Ya, mat, bon. Ha da c'houde an dreberien kig ez eus an dreberien plant pe struzh. Ah, vi pe vioù. Ya, hein, lod dihouto a za en eich gostez kichen just hag a za da, da laerañ ar vioù diouzhtu. Hein. Pologed, polog, pologed. Ha laboused pa vint bihan-tout, bihan-tre. Ya, ar pig a ya da, da laerañ, da, da lazhañ, da zrebiñ ar pologed e nechioù all, hein, forzh peseurt neizh. La pie va manger les petits oiseaux dans n'importe quel autre nid. Pologed. Ah bah ya, bah. Ya. Ya, ya, ya. Ba vo, vo kokozet diwar-benn ar koko peogwir ne vez ket gwelet e-barzh ar jardinoù. Hein. Er wech all vo chom a rin digarezit ac'hanon, met chom a reomp war al laboused hag a vez gwelet er jardinoù, nemetken. Bronn, bronnek. Bronn. Mammifère. Ya. Petra eo ar bronn? Le sein. Le sein. Ar bronneg a zo le mammifère, setu moi komprenet an dra-se a bout on bet er skol, met les mammifères a zo ar re hag a c'hell sevel o re vihan gant bronnoù. M'en deus ket bronnoù n'int ket mammifères. Drôle eo, hein, met kalz a blijadur eus bet oc'h ober tout e kas tout an dra-se. Setu, an ed. Ned, c'est de l'orge. Céréales. Céréales. C'est evit anezho tout, hein, force des Ah bon. gwinizh, tout an ed. Hag an ad, C'est c'est les graines. Les graines. ya, pezh a vez adet. Hein, lod de, de laboused a ya da zrebiñ d'abord vo gwelet an divanachoù, ar pezh a vez diwanet, hein, n'int ket n'int ket nec'het tamm ebet, met tenn anezhañ tout, a dreban a reont anezho tout, da c'houde. Ar peizant a rank adañ adarre. Hein. Eilad. Hein? Eilad. Eilad a vez lavaret, oui, ressemer, hein, eilada. Geot gouez. Geot a zo herb gouez. Voilà, lod a laboused a zo tig war an ad a gavont war ar geot gouez. Amañ e veze klevet yaot. Yaot, geot. Ben, skrivet e veze bosse, se. Ya, ya. Yaot, yaot, dime yaot a zo le trèfle. Non, melchen. Melchen, yaout. Yaout c'est nerf. Ha yaout c'est l'herbe, ya ket a dro a yaout, ya. Ya, Ket a dro a yaout. Yaout a vehe trouet die d'ar zadorn evit passer à la zul da reiñ un tamm da... Tro a yaout din an adri. Ya. Ah, tro a peuri per yaout din an adri. Eos. Eos, c'est la moisson. Ya, miz eos, les récoltes, la moisson. Ar miz eos. Le août aussi, le mois d'août. Ya, evit memes ger eo evit ar miz eos, ya. Ar miz eos eo ar miz e lec'h ma vez digaset pe paket dournet, ya. Dournet an dournet an ed neuze. Ya. Dournet an ed. An ed a vez dournet en miz eost. Bon. E paouez lavaret diwan achoù emaon, setu diwan, hein, an ed hag a zo diwanet, an ad hag a zo diwanet. Repousse. Greun, greun diwanet, ar memes tra eo, hein, evit displegañ eo. Greun diwanet, diwanet, ya. Greun en o flusk. Dans la balle. La graine dans la balle. Oui, en entier, oui. Dans leur écorce ou leur gousse. Ou leur... Greun eoulek. Éoul. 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 Huile. Huilé. Unan deus ar re anavezeta, hag a vez anavezet mat hag a... Setu greun eoulek a zo grain... Les graines huileuses. Graines huileuses. Les graines huileuses, ya. Hag an hini anavezeta a zo homañ, tro-heol. Tournesol. Ar blantenn hag a dro war-zu an heol a zo an tro-heol a zo le tournesol. Gwiniz, heiz, alors, kerc'h ha maiz. Ar emaint... Ar re-mañ n'int ket heolek, ha me evit gouzout ar gerioù. Segal. Broñs. Segal. Segal, ya. Ah, ket memes... Le miz du n'eo ket aet eo. N'eo ket memes la familh eo. Bon, evit goût un nebeud a gerioù, hein. Broñs, broñsoù. Des bourgeons. Ya, bourgeons, ya. Og, ogou, war an iliav. An iliav a zo? Lier, petra zo da zrebiñ e fin ar goañv bremañ hag a vez kavet mat? Bouloù du, tammoù bihan aze? Bouloù? Nann, les baies. Ar frouezh, quoi. Ar frouezh, ya, frouezh an iliav. Ya, ha surtout pa... Ya, zom greun war an lerc'h. Enfin, Ya, mais a la pouset da ad anezho, hein. Ya. Dre o... Dre ar c'haoc'h eo deuet. Hag ar boued-se a vez kavet betek fin an ar goañv. Ya, hag zo... Ba mat, peogwir bremañ vez ket... Kalz a boued. Ya, ne gavont ket a-walc'h a-wechoù hag e teuont evit echuiñ war an iliav. Mez, mezen. Hein? Ya, mais bon, an dra e vez lavaret e kavont atav... Mez a zo bet glan. Ya, mez. Dindan a zo frouezh ar vezenn dero. Dero, ya. Le fruit du chêne, ar vezenn dero, le gland. Donc ar frouezh, hein, forzh penaos, delien, delien pe delioù, hein, lod diouto a zreb an delien, ya, abrikoli bihan pa vez an fouret, e vez ba pezh ar bandenn kavantour, warno petamant pich kudon, un pichelon, reont droug, hein, forzh pegement. Alors, evit echuiñ bremañ, lod diouzhoc'h matrehe a lak boued d'ar re vihan en o jardinoù, bouloù druzoni, druz. Boule de graisse. Hein, bouloù druzoni, des boules de graisse. Alors, druzoni an eval petamant plant. An daou a vez kavet. Setu. Bon, sklaeroc'h emañ-se? Ya.